Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Эрмалойчохь лаьтташ 21 шо долчу гӀалгӀайн йоӀах хилларг, Нохчийчохь рогӀера совгӀаташ, даржаш декъар, Политковская Анна ярна гунахь ву аьлла чувоьллинарг маьрша ваккхар. Цунах, кхидолчух дуьйцур ду Маршо радион 37-чу подкастехь. Дайначу кӀирнахь коьртачу хиламех дуьйцур ду шуна ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Лахьан беттан 14-чохь Эрмалойчуьра полицин декъе ялийна хилла 21 шо долу ГӀалгӀайчуьра яхархо Зурабова Фатима даим цӀерачара еттара шена аьлла едда яра. Цунах лаьцна Кавказ.Реалии редакцига дийцира Къилбаседа Кавказехь доьзалехь гӀийла латточу зударшна гӀо дечу бакъоларъяран Марем тобано. Дийцарехь, лахьан беттан 8-чохь Фатима цӀера дӀаяхана, ша балха йоьду аьлла. Бакъоларъярхойн гӀоьнца Эрмалойчу дӀаяхана иза Минеральные Воды гӀаларчу аэропортехула кемана а хиъна. Цул тӀаьхьа видео дӀаязйира цо, ша хӀунда едда дуьйцуш. Я ушла из дома, потому что Суна кӀордийна, доьзалехь сайна еттарна а, со сийсазъярна а, аьшнаш ярна а садетта. Со ца езачу, ца лоручу оцу хӀусамехь яха ца лаьа суна. Маьрша, юьззина шен бакъонаш йолу адам санна яха лаьа суна. Сайн цӀера механа еза ас хӀумма а дӀа ца яьхьна. Ас дехар ду, со ма леха, я лаца а ма кхайкхае, со дика Ӏаш ю. Всё хорошо. Зурабова Фатима полисхойн декъе дӀайигарна формалехь бахьана хиллера цунна гергарчара чуделла арз. Эрмалойчун чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхалоша йоӀе аьлла хиллера, цунна дуьхьал долийна цхьа бехк-зуламан гӀуллакх ду аьлла. Амма кхин совдаьккхина хӀумма а ца аьллера. Полицин декъехь Фатима ларъеш цуьнан деваша, гӀалгӀайн лакхара хьаькам лаьттина Цхьаллий Оьрсийчоьнан партин декъашхо Зурабов Юсуп хиллера. Республикехь экономика кхиорехула йолчу министраллин урхаллехь хилла ву иза. Меттигерчу халкъан гуламан депутат а лаьттина. Карарчу хенахь ша инвестицийн Оьрсийчоь юкъараллин вице-президент ву, боху цо. Зурабовн ВКонтактечу аккаунтехь ГӀалгӀайчоьнна хиллачу куьйгалхочуьнца, карарчу заманчохь Оьрсийн тӀеман министраллин гӀовс волчу Евкуров Юнус-Бекца, пачхьалкхан президент хиллачу Медведев Дмитрийца цхьаьнадаьхна суьрташ ду цуьнан. Полицин декъе ялийначул тӀаьхьа Фатимера телефон схьаяьккхинера. ЙоӀа дийцарехь, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхалоша гочдархочуьнца цхьаьна дийшира мессенджерехула цунна йозанаш. Оцу заманчохь еддарг шен девешица цхьаьнайитинера кабинет чохь. ТӀаьхьо бакъоларъярхоша хиллачу къамелехь Зурабов Юсупа дӀахьедира, оцу кепара хьелаш цунна хӀиттийнера, цуьнан зӀенаш шуьйра хиларна. Цо иштта сийсазаллица дийцира шен вешин йоӀах, цунна йоццуш гӀо динчарах лаьцна. Тупой ребёнок, тупой ребёнок. Ӏовдал бер ду, Ӏовдал бер. Шуна хаьа-кх, Кавказехь 21 шо долчу беро хӀун нисдийр ду доьзалехь. Со хӀинца кабинет чохь со а ву, Эрмалойчохь. Дикачу хьелашкахь ГӀалгӀайчохь вац. Амма ас юкъаозийначу наха а, сан уьйраша а таро ло суна талламан декъан хьаькаман кабинет чохь со хила, шуьца хӀара къамел деш. ЙоӀ кху чуьра араяьккхина талламхочун кабинет чу йигина ю. Иза дӀа а йигина аэропорте ялийнарш. Ас болх бийр бу, оцу нехан дика проблемаш хир ю хьуна. Сайн долчу ахчанца ас хӀара хаттар луьстур ду. Который у меня есть, я буду решать вопрос. ЙоӀан девешица телефонехула къамелаш хиллачул тӀаьхьа бакъоларъярхоша дӀаэлира Фатиме, и цӀа йигинчул тӀаьхьа цуьнан коьртера цхьа а мас южург ца хиларх, девашас дош даларх. ЦӀа яха дуьхьал хилира йоӀ, ша ярна кхоьру ша аьлла. Я уверена в том, что если Нагахь санна со цӀа йодахь, со тешна ю, дика хир дац сан гӀуллакхаш, хӀунда аьлча цара со юьтур яц, я еттар ю суна, я юьйр ю. Со юха йодахь, дика болх суна цунах хир бац. Оно так не закончится. Бакъоларъяран Марем тобанан куьйгалхочо Анохина Светланас Фатима полицин декъе дӀайигинчул тӀаьхьа емал дира Эрмалойчуьра чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхалойн лелар. Цара, цо бахарехь, тергал ца дина йоӀ кхерам хилар. Мы пытались разместить её в шелтер. Иза, Фатима, шелтерехь дӀатаре хьийзира тхо, амма кхузахь хӀун ду хьуна аьлча, эрмалойн низамашца ткъа меттигера шелтер пачхьалкхан ю, цига полицига дӀахаийтинчул тӀаьхьа бен бита йиш яц. И бохург хӀун ду, полицехь делла кехат карахь а долуш, ян езаш ю иза, шен цӀахь ницкъ бора, шена тӀехӀоттар доьхуш. Ткъа полицино и кехат цунна ца делира. Хьуна цӀахь йиттина, ткъа хӀинца хьо Эрмалойчохь ю, кхузахь хьуна кхерам бац, бохура цара. Хетарехь, цунна а, тхан белхахочунна а, Фатимина а, йоццуш гӀо мел динчунна а кхерамаш тийсина деваша чоьте лоруш вац. Побеги полиция в расчёт вообще не принимает. Лахьан беттан 15-чохь къаьстира Ереванера полицин декъе Зурабова Фатимина тӀехь цуьнан нана яхарх. Ахьа ахча лачкъийна аьлла, ша бехктакхаман гӀуллакх дуьхьал доккхур ду хьуна бохуш, цунна кхерамаш тийсинера цо. Эххар и йоӀ полицин декъера араялийтира. Меттигерчу бакъоларъярхойн гӀоьнца кхерамзечу меттиге дӀахьийгина иза. Фатима цӀа ян дуьхьал юй хиъча, Зурабов Юсупа дӀахьедира, и шен вешин йоӀ яц кхидӀа аьлла. Цо иштта кхерамаш тийсира Кавказ.Реалии редакцин журналисташна а, нагахь санна кхул тӀаьхьа сайтан агӀонашкахь кхунах лаьцна керла публикацеш хилахь бохуш. Оцу къамелан аудио ю редакцехь. Зударшна тӀехь ницкъ баран проблема уггар коьртачехь юьйш ю Къилбаседа Кавказехь. ТӀаьхьарчу шерашкахь республикашкара еддачу масех йоӀах лаьцна хууш ду, бертаца уьш юхабигинчул тӀаьхьа дукха хьолахь зӀенашкара дӀабуьйлу уьш. Масала, иштта нисделира Нохчийчуьра Сугаипова Заирица, Тарамова Хьалиматца, Исмаилова Селимица, Сулейманова Седица. Къилбаседа Кавказехь доьзалехь латточу ницкъах бохучарна гӀо дарх лаьцна рапорт арахецна кху кӀирнахь бакъоларъярхоша. Церан хаамашца, дукха хьолахь цаьрга орца доьху 18 шарера 30 шаре кхаччалц хенаш йолчу зударша. Къаьсттина даьржина бахьана ду доьзалехь еттар, цунна тӀехь догӀу нана берах яккхар, иштта сий лардеш хӀаллакдийр ду бохуш кхерамаш тийсар. Цул совнах бакъоларъярхоша билгалдоккху зударшна тӀехь психологийн ницкъ бар, ницкъахой тӀаьхьабийлар, бертаза маре яла хьийзар. Къилбаседа Кавказехь зударийн бакъонаш ларъяран чолхе доккху меттигерчу Ӏадаташа а, Оьрсийчоьнан бакъонийн системера реалеша а, билгалдоккху бакъоларъярхоша. ДогӀучу декъана ламастийн хӀоттам, полици доьзална юкъа ца гӀертар, хӀусамехь ницкъ барх артиклан декриминализаци яр. Цул сов цигахь дуьйцу ницкъ лайначарна тӀаьхьабевлла леларх, масала, хӀума лачкъийна аьлла харц баьхкачу лехамашка балар. «Новая газетин» журналист Политковская Анна ярна гунахь ву аьлла, 2014-чу шарахь кхело 20 шарна набахте хьажийна волу экс-милцо Хаджикурбанов Сергей хенал хьалха араваьккхина. Украинерчу тӀаме ваха реза хилла иза, тӀаккха маьрша ваьккхина. Амма хӀинца шен лаамехь волу эскархо санна дакъалоцуш ву и тӀамехь, дуьйцу РБК-но цуьнан адвокатана Михальчик Алексейна тӀе а тевжаш. Шайн хьашт тӀетевжаш и хаам бакъбина цхьамогӀа оьрсийн зорбанаша. «База» телеграм-канало дийцарехь, 2022 шеран чаккхенгахь вахара Хаджикурбанов тӀаме. Талларш даран буьйранча хилира цунах, тӀаккха батальонан коьрте а хӀоьттира. Ах шо даьлча ша маьрша ваккхарх кехат делира цунна, амма тӀеман министраллица долу контракт дӀадахдира цо тӀамехь а вуьйш. Муьлхачу даржехь, чинехь ву иза хууш дац. Хаджикурбанов спецназехь болх беш вара 90-чу шерашкахь, хетарехь, цундела делла цунна буьйраллин дарж. Суна хетарехь, бакъдерг тоьлла кхузахь, хӀунда аьлча Политковская Анна ярна гунахь вац иза аьлла хета суна, дӀахьедира РБК-га адвокато. Официалехь Хаджикурбанов 2023-чу шарахь набахтера аравала везаш вара. Москварчу Лесная урамерчу шен цӀийнан лифт чохь карийра Политковская Аннин дакъа 2006-чу шеран гӀадужу-беттан 7-чохь, масех герз диттина чевнаш а йолуш. И лифт чу яьллачул тӀаьхьа зуламхочо юххера доьазза герз тоьхна хиллера цунна. Царах цхьаъ коьртах. Меттигехь карийра Макаров тапчан патармаш. Юкъараллехь цо чекхдоккхуш долчу декхарца доьзна ду, элира талламо, Политковская яр. И е аьлла тӀедиллинарг кхин билгалваьлла вац. РУБОП-ан опер хилла волчу Хаджикурбановс этническан зуламан тобанаш долу гӀуллакхаш леладора. 2006-чу шарахь 2 шо 5 бутт хан туьйхира цунна ницкъ беш шен бакъонел соввийларна бохучу артиклца. 2009-чу шарахь и бехке вира Политковская Анна ярна. Амма кхелерчу тешамечу векалша бехказаваьккхира иза. Журналист ярна бехке лоручу коьртачуьнгара Павлюченко Дмитрийгара 660 эзар сом даккхарна гӀуллакхехула лецира иза. 2010-чу шеран чиллан баттахь Таганскан кхело оцу бахьанаца 8 шо хан туьйхира Хаджикурбановна. 2014-чу шарахь Хаджикурбанов бехке лерира журналист юьйш дакъалацарна, 20 шо хан туьйхира набахтехь яккха. Цо шен бехк тӀе ца лоцура, Павлюченкон кийтарлонаш тӀехула бен дац шен дӀалацар, элира цо. Керла совгӀат, хӀинца ворхӀалгӀа ду хӀара, мехкан куьйгалхочун 15 шо долчу кӀантана Кадыров Адамна кху кӀирнах кхаьччех. Ислам динна гӀуллакх дар аьлла хьалхарчу бараман орден елла цунна хӀинца. СовгӀат схьаэцна кхиазхочо Нохчийчоьнан муфтин Межиев Салахьан карара. Къилбаседа Кавказ республикашкара болчу муфтийша, кхечу пачхьалкхашкара динан гӀуллакхдархой чохь а болуш дӀахьедина Соьлжа-ГӀалахь. Ислам чӀагӀдечу гӀуллакхехь дакъалацарна, цуьнан мехаллаш Ӏалашъярна аьлла билгалваьккхина Кадыров Адам хоуьйтуш дац, цунах муха кхета деза. ХӀинццалц схьа Кадыровн 15 шо долчу кӀантера даьлла доккха гӀуллакх дара Къуръан дагорна лаьцна латточу аннекси йинчу ГӀирмера вахархочун Журавель Никитин еттар. Цул тӀаьхьа цунна кхачийра Нохчийчоьнан турпалхо цӀе, шен ден кхерамзаллин сервисан куьйгалхочун дарж. ГӀезалойчоьнан, Кхарачой-Чергазийчоьнан, ГӀебарт-Балкхаройчоьнан, Нохчийн къоман дозалла аьлла орден, иштта умматана хьалха гӀуллакхаш дарна орден. Къоман дозалла аьлла орден елла иштта Кадыров Адамца цхьаьна цуьнан воккхахволчу вешин Ахьмадна. ТӀаьххьарниг Соьлжа-ГӀалахь совгӀат дӀалучу дийнахь спортан, кегийрхойн политикан министран хьалхара гӀовс ву аьлла дӀакхайкхийра. Кавказ.Реалиино теллира Нохчийчоьнан куьйгалхочун сайтера официалан кехаташ. ТӀаккха къаьстира 18 шо долчу Кадыров Ахьмадан керла дарж луш регионерчу спортан министраллехь кхин хьаькам Абдулкеримов Хьусайн даржера лахвина хиларх. Лахьан беттан 8-чохь шен 18 шо кхочучу дийнахь Кадыровн воккхахволу кӀант дарже хӀоттийнера. Оццу юкъанна официалехь цунна керла дарж даларх омра зорбане даьккхина дацара. Хьалхо Кадыров Ахьмад шен ден гӀоьнча хӀоьттира. Иштта республикера кхиазхойн хьалхарчийн боламан декъан куьйгалхо. Цул тӀаьхьа Кремлехь цхьаьнакхийтира президентца Путин Владимирца. Иштта официалехь Азербайджане вахара иза. Кху кӀирнахь керлачу дарже ваьккхина Кадыров Рамзанан гергара кхин цхьа стаг, нуц, Тумхаджиев Ӏийса. Машенийн некъийн министран гӀант кхаьчна цуьнга шен дегара. 16 шарахь министраллин урхаллехь вара цуьнан да Абубакар. ХӀинца цунах регионан куьйгалхочун гӀоьнча вина. 41 шо долу Тумхаджиев Ӏийса Нохчийчоьнан парламентан спикеран гӀовс ву. Мел кӀезиг ялх пачхьалкхан совгӀат кхачийна цунна. Иштта хьакъ гӀишло ярхо аьлла цӀе а елла. Оьрсийчоьнан федералан низамаш магуьйтуш дац пачхьалкхан дарж гергарнаш хӀиттор. Делахь Кадыров Рамзан шек воцуш пен бетта оцу деттачу дозанашна. Кавказ.Реалии зерашца регионехь лакхарчу даржашкахь иттаннашкахь цуьнан гергарнаш бу. Даржашка хӀитторах, совгӀаташ дӀасадекъарх лаьцна цхьана а кепара Кремлехь аьлла дош дац. Нохчийчухула йолчу реестран куьйгалхочун гӀовс хилла волчу Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхочун хьалхарчу гӀовсан Мустаев Мовсар кхелехула юкъаерзийна шен экономикан Ӏилман кандидатан цӀе. Хьалхо Оьрсийчоьнан Ӏилман министралло цуьнгара дӀаяьккхинера иза диссертацехь дуккха а кхечу белхашкара тӀеэцнарш хиларна. Шога къийсам болчу хьелашкахь регионан йохк-эцаран инфраструктурин пачхьалкхан Ӏуналдарна барамаш кхоллабалар Нохчийн Республикан масаллица боху тема йицъяра цо 2011-чу шарахь Соьлжа-ГӀалин мехкадаьттан техническан университетана гайтина диссертаци. Диссернет олучу юкъараллин декъашхошна билгалделира оцу балха тӀехь масех схьаэцна дакъош хиларна: Умова Нинин, Сангинов Аблакулан, Бисултанова Азин, Архипова Василисин, иштта кхиболчу Ӏилманчийн белхашкара. Оцу букъа тӀехь Ӏилман министралло нохчийн хьаькам Ӏилман кандидатан цӀарах ваьккхира. Шен орзехь Мустаев Мовсара бохура, аттестацин лакхара комисси цо ша дакъа ца лоцуш дӀаяьхьира. Шега хаам ца бинера цунах лаьцна, почтехула тийсина кехаташ схьа ца кхачарна, аьлла цо. Цо бохучунна реза а хилла, кхело юхаийцира Ӏилман министралло бина сацам. Официалерчу биографица догӀуш, 38 шо долу Мутаев Мовсар Волгоградера пачхьалкхан техническан университет чекхъяьккхина. Иштта Нохчийчоьнан пачхьалкхан университет, Оьрсийчоьнан президентан Ӏуналлехь йолчу пачхьалкхан белхан, къоман даьхнийн Оьрсийн академи, Оьрсийн агротехнологическан институт. 2006-чу, 2009-чу шерашкахь Международный комитет спасения олучу корпорацин филиалан менеджер вара иза. 2011-чу шарахь дуьйна Соьлжа-ГӀалин мэрехь, Нохчийчоьнан куьйгалхочун урхаллин администрацехь болх бан кхиъна иза. Росреестре даржехь ву иза 2020-чу шеран зазадоккху-баттахь дуьйна. Цу тӀехь ас дерзадо. Нохчийчоьнца боьзначу коьртачу хиламашка ладуьйгӀира аша Маршо радион хӀора кӀирнахь арахоьцучу подкастехь. Тхуна гӀо дан лаахь, аша ладоьгӀначохь лайк йилла, комментарешкахь шайна хетарг язде. Подкаст дӀаяьхьнарг вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.